Helo, fy enw i yw Lowri Williams, rydw i'n gweithio i Ysgol Hamadryad. Dyma dechrau ein siwrne ar ddatblygu cwricwlwm cymhwysol a beth rydyn ni wedi gwneud hyd yn hyn. Mae hawliau plant wedi bod yn sail i bopeth rydyn ni'n gwneud Ysgol Hamadryad ers i'r ysgol agor, ond gafodd pawb agori'r llygad yn dilyn digwyddiadau 2020 ar symudiad Black Lives Matter. Felly edrychon ni ar erthyglau sydd ar sgrin ar hyn o bryd mewn ffordd gwahanol a sylweddolon ni bod angen i ni wneud mwy. Dechreuon ni gyda ymchwil a hyfforddiant. Edrychon ni ar y llyfr Beyond Heroes and Holidays, ac roedd llwyth o bethau diddorol a gwerthfawr i ni fel ysgol yn y llyfr yma. Hefyd, fe aeth cwpl o staff ar yr hyfforddiant Keep Hope Alive gan y Reverend Jessie Jackson. Mae'r hyfforddiant yma dal ar gael ar-lein, felly dwi'n argymell yn fawr iawn bod chi'n cael cipolwg ar hwnna os oes amser gyda chi. Y prif bwyntiau o'r ymchwil a'r hyfforddiant oedd bod angen i ni sicrhau bod yn cyd-destynau'n addas ac yn ystyrlon ac yn datblygu dealltwriaeth hanes o diwylliant aml ddiwylliannol Cymru a'r byd. Bod ein adnoddau yn gynhwysol ac yn adlewyrchu'r gymuned a hefyd Cymru a'r byd. Bod ni'n cydnabod diffyg cyswllt rhwng y cwricwlwm yn yr ysgol a'r gymuned, a hefyd bod angen i ni dadgoloneiddio'r cwricwlwm a bod ni'n gwirio'r cynnwys hanesyddol yn enwedig roeddwn ni'n dysgu. Felly, dechreuon ni gyda ein cyd-destynau. Roeddwn ni eisiau sicrhau bod ein cyd-destynau yn agored ac yn ein galluogi i ddilyn llais y plentyn a thrwy hynny felly llais y gymuned. Ers gosod y trosolwg o gyd-destynau, rydych chi'n gallu gweld ar hyn o bryd, rydyn ni wedi myfyrio ac addasu sawl un wrth i ni ddysgu mwy trwy llais y plentyn ac hefyd wrth i ni ddysgu mwy am ein cymeriadau hanesyddol, am ddigwyddiadau hanesyddol, am ddigwyddiadau sy'n digwydd o fewn y gymuned yn flynyddol, ac felly da ni wedi addasu i sicrhau bod y cynrychiolaeth yn well bob blwyddyn. Ar ôl edrych ar ein cyd-destynau, cawson ni hyfforddiant mewnol am gynrychiolaeth o fewn yr adnoddau dysgu rydyn ni'n defnyddio er enghraifft storïau fel sbardun neu fel sail gwaith, a'r pwysigrwydd o gynrychiolaeth i bob plentyn yn yr adnoddau dysgu rydyn ni'n defnyddio. Yn dilyn yr hyfforddiant mewnol, edrychon ni ar ba lyfrau roeddwn ni'n defnyddio fel sbardun ar draws yr ysgol. Dyma'r enghraifft o fy nosbarth i lawr yn y derbyn, a fel y gwelwch chi, does dim cynrychiolaeth gytbwys i gael. Felly roedd angen i rhywbeth newid. Un peth o ddaeth yn amlwg wrth i ni chwilio am adnoddau a lyfrau i ddefnyddio yn y Gymraeg oedd doedd dim llawer ar gael. Oedd yn cynrychioli ein cymuned mwyafrif byd-eang yn anffodus. Felly beth wnaethon ni oedd cyfieithu yr adnoddau roeddwn ni eisiau defnyddio er mwyn cael gwell cynrychiolaeth a gwell darpariaeth i plant yr ysgol. Felly dyma enghraifft o'r newidiadau er mwyn sicrhau gwell cynrychiolaeth o gymuned Ysgol Hamadryad yn yr adnoddau rydyn ni'n defnyddio yn yr ysgol. Eto, mae pethau'n esblygu gan addasu'n flynyddol wrth i gymuned yr ysgol dyfu, ond hefyd wrth i ni fel staff dysgu mwy am ein plant a'r gymuned hefyd. Ac felly, yn sgil yr holl ymchwil a'r hyfforddiant yma, mae wedi dod yn holl bwysig i ni yn Ysgol Hamadryad sicrhau bod pob plentyn yn gweld pob rhan o gymuned Cymru ac yn cael pob cyfle i weld eu hunain hefyd a'i diwylliannau yn yr adnoddau dysgu rydyn ni'n ei defnyddio. Un ffordd rydyn ni wedi sicrhau gwneud hyn o'r feithrin i flwyddyn 2 ydy i ddefnyddio llyfrau fel sbardun ac i gynllunio profiadau cynnar sydd yn galluogi'r plant datblygu eu dealltwriaeth o gydraddoldeb a chynhwysiant yn ifanc.
Rhywbeth arall sy'n hollbwysig i ni Ysgol Hamadryad ydy datblygu Cymreigdod y plant law yn llaw a'u hunaniaeth, gan sicrhau nad yw'r Cymreigdod yna'n cymryd lle hunaniaeth y plant, ond bod e'n cael ei ddatblygu ochr yn ochr. Ac felly, wrth i'r plant dyfu, da ni'n parhau i ddatblygu Cymreigdod y plant, eu hunaniaeth, eu dealltwriaeth o gydraddoldeb a chynhwysiant, ond hefyd yn ceisio helpu i wneud cysylltiadau rhwng hanes Cymru a Chymru fodern a gweddill y byd hefyd. Dyma enghraifft o sut rydyn ni'n cysylltu Cymru a hanes Cymru gyda gweddill y byd. Mae blwyddyn 4 yn edrych ar Dryweryn, beth ddigwyddodd, sut oedd y plant yn teimlo, beth wnaethon nhw i brotestio yn erbyn beth yn digwydd yng Nghap y Celyn, ac yn gwneud cysylltiadau gyda beth sy'n digwydd ar hyn o bryd yn Standing Rock gyda'r Young Water Protectors. Ond hefyd trwy gwneud hyn, maen nhw'n edrych ar hawliau. Maen nhw'n deall eu hawliau nhw yn ddyfnach ac hefyd yn meddwl am hawliau plant eraill hefyd wrth wneud. Dyma enghraifft o waith blwyddyn 5 o sut rydyn ni'n defnyddio ein cyd-destynau i wneud cysylltiadau o fewn y gymuned. Mae gan bob blwyddyn o fewn yr ysgol cyd-destun sydd yn ein galluogi ni wneud hynny'n uniongyrchol. Enghraifft yn y derbyn, un o'n cyd-destynau ni yw cyffro'r carnifal, a rydyn ni'n edrych ar carnifal Trebiwt wrth wneud hynny. Dyma un o cyd-destynau blwyddyn 5 sydd yn galluogi nhw i wneud hynny, sef arwyr ac arweinwyr. Ac yn amlwg edrychon nhw ar fywyd ac ar waith anhygoel Betty Campbell. Ac felly dyna ni ar ddiwedd flwyddyn arall yn myfyrio ac yn addasu ein cyd-destynau trwy wrando ar llais y plant, llais y gymuned a lleisiau yn athrawon. Un peth sylweddolon ni eleni yw does dim un cyd-destun ar hyn o bryd yn ein galluogi ni ddysgu am y Windrush Generation, felly dyna bydd un o'r cyd-destynau ym mlwyddyn 6 blwyddyn nesaf. Mae nifer o bethau wedi dod i'r amlwg wrth i ni fyfyrio ar ein siwrne. Mae'r newidiadau wedi bod yn bositif a wedi cael effaith anhygoel ar ein plant. Un o'r pethau mwyaf da ni'n gwneud ar hyn o bryd ydy bod ni'n rhoi amser go iawn i ddathliadau pwysig y flwyddyn, Eid, Diwali, World Afro Day, pethau sydd yn bwysig iawn i'n plant ni ac i'r rieni a'r gymuned ehangach. Mae'n rhywbeth hoffwn ni addasu ymhellach, ond mae'n rhywbeth sydd wedi cael effaith positif iawn ar y plant. Ac felly dyna crynodeb bras o'n siwrne ni hyd yn hyn yn Ysgol Hamadryad a'r newidiadau rydyn ni wedi gwneud. Dydyn ni heb gyrraedd ben y daith o bellffordd, ond rydyn ni'n dysgu pethau newydd bob dydd trwy lleisiau'r plant, trwy lleisiau'r gymuned a lleisiau ein staff.